Velkomin aftur. Jóhanna Guðrún stóð á sínu og greinilega með bein í nefinu stúlkan. Ég vil þakka Fridays og Maríu Björk kærlega fyrir aðstoðuna. En þá komið að aðal hrekk kvöldsins. Það vita flestir íslendingar hver Ásgeir Kolbeinsson er. Þarna maður sem að setti síðuna barnaland.is á aðra hliðina eftir að hann sýndi íbúðinu sína í innlit útlit fyrir breytingar með orðum eins og viðbjóður og ógeð í öðru hverju orði. Ásgeir hefur starfað bæði í útvarpi og sjónvarpi og hefur alltaf verið svona milli tannanna fólki í nokkur ár. Skulum sjá hvaða turn þetta er. Já, komið sæl og velkomin í Sirkus Reykjavík. Já, þeir sem hafa kannski fylgst með sjónvarpinu upp á síkast hafa séð þetta spil mikið auglýst. Ásgeir hefur alltaf verið mikill kvennamaður. Ekki spurja mig af hverju, en ég vildi svona athuga hvað hann myndi gera ef hann myndi strákur reyna við hann. Við þóttumst vera frá gestgjafanum og báðum Ásgeir Kolbeinsson að koma í svona kokteilmyndatökur með hinum frægasta barþjóni Ástralja, Nick Candy, sem átti að vera hérna á klakanum vegna Gay Pride göngunar sem var daginn eftir myndatökuna. Til að gera þetta trúverðura fengu hana Önnu Rakel sem er módel til að vera að klára þegar Ásgeir kæmi inn. Nick er hins vegar leikari á okkar vegum sem að býr hérna á Íslandi og á íslenska kærustu og svo fengum við líka hana Auði til að taka myndina fyrir okkur. Við skulum fara á efri hæðina Oliver í einhverja óþægilegustu myndatöku Íslandssögunar. Ertu tilbúin? Já, ok. Ég vil taka ykkur tvo í smá stund. Svo kemur hún, svo er þrjú sko, svo kemur hún aftur. Ég kom aftur, ok. Má ég fara það? Nei, nei, bara, svo þú veist, hvað er bara sætið? Nei, má ég fara, kom að? Nei, Nick. Nick. You can call me Gary. Gary? Gary? Gary, ok, cool. Because you can't pronounce my name, so. Já. Svo er gaman. Ég ætla að fá mig kaffi, ég er alveg bara... Já, ég þarf að það að rétta mig við því, þannig að byrja að kippa þessi í því. Hérna á bara að vera svona nightlag hérna á Oliver. Okay. Og hann hérna, hún er búið til þetta sem finnir gott til að fyrir því og það er aðeins að kynna þetta fyrir hérna. Mm-hmm. Þannig að það er, þú veist, við erum að reyna að fá sem smá stellingu sem sé kvöld og það er þú sumar og orð svolítið heilt og skilur við. Ok. Já. Ok, og byrja Ásgeir um horfið myndalina núna. Svo Ásgeir, þú horfir á mig? Ok. Ó, vera að brosa. Já, það er aðeins meira, sko. Þú ert, sko, þú ert á barnum, það er alveg bara, hann er nýbúin að segja einhvern rosalandi og kynna, sko. If you laugh, like a, like a, more, little more. Oh my god, she just... Og horfum mynd að hérna, við erum báðir, alveg, aaa. Ásgeir, ennþá meira bros, ennþá meira bros. Og horfum í kamerina, það sé á. Frábært. Ok, segðu þú ætlar aðeins að skoða þetta? Þetta er aðeins að lurta. How are you feeling? Now's your chance to talk to him a little. Are you doing something on the weekend? Probably something tomorrow, yeah? Yeah. Not sure for tonight, but... Not going yet tonight. But ah, it might be tonight. The phone has started ringing. It might be tonight. The phone has started ringing. Svona er þetta hjá Ásgeiri Kolbeins á föstudagskvöldi. Klukkan á hann 6, hann er í myndatöku. Síminn er farinn að hringja. Flott! Yeah, flott! Okay. Okay, so if you can stand here, like when you were with... Já, hvað er það að gera? Spurning hvort þú bara, maður ekki fara á jakkanum eitthvað, það er aðeins lausari. Jesus, have a good swig. Just, when you take it down a little bit. Svo að loosen up aðeins. Það er úr jakkanum? Hey, that is a good idea. Yeah, I mean, it's supposed to be hot summer night. Yeah, hot summer night. Ekki með jakkan að hafa það. Já, bara þetta bara. What about one more, huh? Yeah, that's okay. Yeah. Yeah, why not? Yeah, it's a hot summer night, you know, it's a hot summer night. Oof. I heard that Austin has been getting pretty hot. Now we're getting spirit here. That's yeah, great. Actually, that's what. Yeah, true. Okay, if you look at, can you watch the eyes? In the eyes. Okay. Look in the eyes. Yeah. Okay. Okay, that's no problem not at all. Problem, okay. Problem. You have some fascinating eyes. You think so? You've got these beautiful little brown rings on the inside. Have you seen that? Yeah. Okay. Right here.
aðeins meira. Það var þetta svona alveg andinn, sko. Alveg andinn. I like to do a bit of fashion design. That's good, Nick. Ok, frábært. Æðislegt. Og aðeins meira. Okay. Aðeins meira. You see, almost got a dimple. Almost got a dimple there, you see that? Yeah. That's good. Great. Take them closer to you, Nick. Pull them to you. Come in a little bit closer to me. Hvað er svo mörg bíðinni? Nú erum við alveg svona. Þannig að þú lætur hann smakka drikkinn. Frábært. Give me a taste, you're a big boy. Þetta er ekki að hægt slegð. This one is such a nice shirt. Again. Frábært. Have some. Þannig að bóti hann. Já. Akkurat. Þetta er flott. Ok. Byttu áskil núna að taka utan hann. Já, ég sko að þú tekur núna svona aðeins utan hann. Þú veist, þetta er orðið svona hérna. Þú er svona til slakkaður hérna. Ok, já. Yeah. Ok, yeah, friends. Yeah. Friends sharing a drink. Oh, great. That's great. Svona? Yeah. And you can smile a little bit more. Woo! Frábært. Ask him if he likes your cocktail. Do you like my cocktail? Yeah, it's really. You have to taste it then. Yeah, drink, and you can. It's good if you wet the sugar a little bit, so you just give it a little bit of a lick, and then you give it a taste. Yeah, if you run your tongue along the side. Show them how you do it. And then, so you've got the sweetness, you know, it's on really your tongue. Good. Yeah. Okay. Perfect. Okay, now you just interact a little bit. Just interact? Okay. You can do whatever. Okay. No, but Oscar, press on wait. Why don't we do a little bit of this classic one. No, you hold on to that. Okay. And we'll do a bit of this. Yeah? Yeah, okay. Yeah. That's perfect. Speed on, I'm spilling everywhere. Yeah. I'm out of control. Yeah. Wait, can you see his face? Okay, this is great, yeah. Okay, Nick, now say to Ásgeir, do you like my cock tail? Do you like my cock? Tails. But do you like my cock? It's lots. And tail. Nick. Yeah? Are you still here? Yeah, sorry. Thank I'm getting carried away. Yeah, I know. Þá var komið tími á að senda ljósmyndarann í burtu og leyfa turtildúfunum að leika sér aðeins. Spurðu Ásgeir, fór annar rakil niður, Ásgeir, veistu það? No. Spurðu Ásgeir. Ásgeir, fór hún niður? Já, hún var bara niður og kaffið eða eitthvað. Já, ég ætla bara að sækja hana. Já. Svo bara endur við þessu. Ha? Ég ætla ná í henn og svo tökum við nokkuð skot með ykkur báðum. Öllum þremur, skilur. Hvað er þarna, veistu, it's easy to understand. I mean, only takes you about 5 or 6 years. Yeah. Yeah. It just sounds a bit like, oh. It's just exactly how it is. But I have learned a few. I have learned a few with the people that I've met. You say, if I meet you, I say bless her. Yeah? Bless her. And then if. And then I can say something like, tippy? Tippy? Yeah. Like a dick? Yeah. Tippy? Okay. I like tippy. You like tippy? Yeah. Yeah. Is that right? Yeah, quickly. How do I say that? I like tippy. Yeah. How do I say it in, like, if, huh? Yek. Yek. It's me, yek. Yek. Fila. Fila? Fila is more like, you know, you're digging something. It's like fila. Yeah? Yeah, fila. Digging? Yeah, like my like digging? No, like, you know, I dig this. Yeah, it's kind of like the American kind of. Yeah. So you like. So, yeah, fila. Again. Yeah, fila, tig. Gaman að heyra, Ásgeir. Is that right? Yeah. It's like, I mean more like Icelanders would say. So that's what you would say? Yeah. Ask him, do you feel a tippy? Like do you feel a tippy?
Actually not. Really? No. Are you available? What? Are you available? No. You've got it. No. You're taken? No, actually, I'm... No. Not taken. You're not? No. You're not? So there's room to move, you're saying? No, I have never been on the other side, so... On the other side? What do you mean on the other side? On the other side. You're not gay? No. But you've got such great taste. I know. And you like my cock. Tail. I know. Yeah. Start touching his skin. Start. Yeah. But you have such a good skin. What products do you use? Look, this is just so smooth. Mm-hmm. How do you do that? It's like, I mean, I'm this, what do you call it, metro type? Ah, you're one of those. I'm this, what do you call it, metro type. You sort of go in and then you go out and you kind of go in. It's more like, I mean, you have to think about your skin, you have to think about your body, you have to think about everything. Yeah, I bet you think about your body. It's not like you want to. I'd like to think about your body. Yeah. Yeah. Yeah, so it's, if you use. Do you work out? Yeah. Yeah? Can I feel? Of course. Yeah? Just start on the game, but yeah, you can feel. Whoa, man! Holy shit! It's hard! It's all coming back. That is really hard. It's okay. Yeah, I train it a lot. Yeah? Yeah. Mm. You don't even try? Like, you don't... I mean, it's such a big weekend. Okay. Tell him you would be a gay icon. People that you want to know. You could be a gay icon. You realize that? Probably. You could be a gay icon. Yeah, probably. Probably. Ámur gerum við fulla trú að hann geti orðið átrúna góð homma. Did you shave that? Yeah. You did shave that? Yeah. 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 I sometimes shave. I've let mine grow. I'm going to grizzly look at the moment. Yeah, I like to shave. I shave most. Can you go one more? I mean, we'll give her something when she comes back. We'll give her the special shot. Yeah? Just for the shot. Okay. Yeah. Okay. Like, she's not going to do anything with it, but it's just for me and you and just for her, just for now. Okay. Yeah? Okay? But you've got to take this one off. Yeah, it's just, you know. Yeah. Yeah, this is gay pride. You've got to loosen up. Ásgeir, segðu honum að hætta þessu. It is, but my skin is quite soft. So, like, it's very, like, unblemished and very smooth? Yeah. You must have... I mean, I always... You're coming to a photo shoot, that's what you're doing. And is this your natural hair colour? No, actually, no. It's not? It's more like brown. It's more like... Is this your right hair colour? No, it's more brown. Háraðari rautt, Ásgeir. Are you gonna put the little... In the nipple? No. Are you sure? Say, start ripping his clothes off now. Start ripping it off. I'm coming. Start ripping it off. Maybe we'll just take one. Start ripping it off. Rip it off. Yeah, no, we're there. It's like the end of the night. Yeah, for sure. Hvað er að gerast hérna? Hvað er í gangi? Sjálfur. What's happening? Já, ég heiti sem Ásgeir Kolbeinsson og ég var feitt tekin. Það er bara þannig.